20 taon nang paragraba si Tatay Vicente kan San Isidro Santo Domingo Albay. Laog sa 8-kilometer extended danger zone ang sa indang residensya. Sa basud gali ang sa iyang pigkakwaanin graba, na laog man sa 7.5-kilometer extended danger zone. Istorya niya, digdi na siya nagurang, digdi niya man napatapos ang duwa niyang aki. Puon kan mag-alboruto ang bulkan mayon, daimandaan na untok ang sa iyang paghanap buhay. Halagad huli sa sunod-sunod ng pag-uuran, kinakaipuhan niyang magpahingalo muna sa trabaho. Huli tayaon sa nanhuma nin lava flow. Basta mauran, ingat man kami. Kasi siyempre baga kung biglaan na ba yan. Tayan mal, marabason pati yan kan paibabaan bulos ka yan. Kaya pag mag-uuran, nag-iingat man kami. Kaya man kami basta-bastang hindi pagraba. Sigun sa resident volcanologist kan FIBOC sa si Dr. Paul Alanis, abuto na sa 16 to 17 cubic meter ang nadugang na deposito sa bulkan mayon. Idugang pa ang mga materyales na natipon sa mga enot pa kaining pag-alboruto, na posibleng magrasay in kaso magkausa nin lahar flow ang mga pag-uuran na darakan low pressure area. Kaya pinag-iingat ng gad ang mga residente na hararani sa river channels na nagigikan sa bulkan mayon. Kapag dating sa lahar, hindi na po nag-a-apply yung 6-kilometer permanent danger zone. So lahat na po ng river channels na nagmumula sa Mayon Volcano ay posibleng magkaroon ng lahar. Katakod kay ini padagos mandaan ginigibong pagbabantay kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO sa huma ni lahar flow gikan sa bulkan. Mas maigot mandan sa iyong pagpatanid, lalo na sa mayon evacuation day na muna magpararalaog pa sa 6-kilometer permanent danger zone. Mag-alat lang sila sa Moyak Advisory. Dahil maghadit, sa kuday kaming taramon, dahil ang tapag din na kami nadangog, dahil dapat sila maghadit sa lahar. Tapos ang advice ko, dahil maglaog sa 6 kilometers hanggang napigbababa kang pibok sa level 2 ang mayon. Mientras tanto, sa nakalihis na 24 oras, nakapagrehistro ang FIBOX nin 304 volcanic earthquake, tulong pyroclastic density currents sa Luzon, asin 37 rockfall events, mantang may mga nanuntaran man na ashing events sa bulkan. Nakamonitor lang kami sa rainfall data. So supposed na low pressure na nag-agi sa Toya, dahil man sa ito naka-apektar, instead nakatabang, tanganing hugasan sa abo. Pagkatapos, so mga farmers na nagmararanas sa tanong, matabangan na madumog sa daga. Pero, kung harayon yan sa Toya, dahil lang maglaog kita sa 150 km radius. Diyan, ma-prepare kita. Pero pag nag-sailing ko, basta dahil mag-abot sa 40 mm per oran, dahil peligro kita, dahil kami mapa-evacuate sa lahar. Sa presente, mantinido man giraray sa Alert Level 3 ang bulkan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.